L'art d'être grand-père, 15e partie, Laus Puero, 8, marié et mère. Cet enregistrement LibriVox fait partie du domaine public, enregistré par Bernard. L'art d'être grand-père de Victor Hugo, 15e partie, Laus Puero, 8, marié et mère. Voir la Jeanne de Jeanne. Oh, ce serait mon rêve. Il est dans l'ombre sainte un ciel vierge où se lève pour on ne sait quels yeux, on ne sait quel soleil. Les âmes à venir sont là, l'azur vermeil les berce, et Dieu les garde en attendant la vie. Car, pour l'âme aux destins ignorés, asservie, il est deux horizons d'attente, sans combat, l'un avant, l'autre après le passage ici-bas. Le berceau cache l'un, la tombe cache l'autre. Je pense à cette sphère inconnue à la nôtre, où, comme un pâle essaim confusément joyeux, des flots d'âmes en foule ouvrent leurs vagues yeux. Puis, je regarde Jeanne, ange que Dieu pénètre, et les petits garçons jouant sous ma fenêtre. Toute cette gaieté de l'âge sans douleur, tous ces amours dans l'œuf, tous ces époux en fleurs, et je médite. Et Jeanne entre, sort, court, appelle, traîne son petit char, tient sa petite pelle, fouille dans mes papiers, creuse dans le gazon, saute et jase, et remplit de clarté la maison. Son rire est le rayon, ses pleurs sont la rosée, et dans 20 ans d'ici je jette ma pensée, et de ce qui sera, je me fais le témoin, comme on jette une pierre avec l'affront de loin. Une aurore n'est pas faite pour rester seule. Mon âme de cette âme enfantine est l'aïeule, et dans son jeune sort mon cœur pensif descend. Un jour, un frais matin quelconque, éblouissant, épousera cette aube encore pleine d'étoiles, et quelque âme, à cette heure errante sous les voiles, où l'on sent l'avenir en Dieu se reposer, profitera pour naître ici-bas d'un baiser que se donneront l'une à l'autre ces aurores. Ô tendre oiseau des bois, qui dans ton nid pérore, voix éparse au milieu des arbres palpitants qui chantent la chanson sonore du printemps. Ô mésanges, ô fauvettes, ô tourterelles blanches, sorte de rêve ailé, fuyant de branche en branche, doux murmure envolé dans les champs embaumés, je t'écoute et je suis plein de songes. Aimez, vous qui vivrez, hymen, chaste hymen, ô nature, Jeanne aura devant elle alors son aventure, l'être en qui notre sort s'accroît et s'interrompt. Elle sera la mère au jeune et grave front, la gardienne d'une aube à qui la vie est due, épouse responsable et nourrice éperdue, la tendre âme sévère, et ce sera son tour de se pencher, avec un inquiet amour, sur le frêle berceau, céleste et diaphane. Ma Jeanne, ô rêve, azur, contemplera sa Jeanne. Elle l'empêchera de pleurer, de crier, et lui joindra les mains et la fera prier, et sentira sa vie à ce souffle mêlé. Elle redoutera pour elle une gelée, le vent, tout, rien, ô fleurs fragiles du péché, et, quand le doux petit ange pourra marcher, elle l'amènera jouer aux Tuileries. Beaucoup d'enfants courront sous les branches fleuries, mêlant l'avril de l'homme au grand avril de Dieu. D'autres femmes, gaiement, sous le même ciel bleu, seront là comme Jeanne, heureuses, réjouies par cette éclosion d'âmes épanouies. Et, sur cette jeunesse inclinant leur beau front, toutes ces mères, sœurs devant Dieu, souriront dans l'éblouissement de ces roses sans nombre. Moi, je ne serai plus qu'un œil profond dans l'ombre. Fin de
mariée et mère.